Quanto è carino Lui non abbaia, non l'ho ancora sentito Che c'ha? C'ha i dentini con i pallini C'è la lingua con i pallini sopra Per i denti sopra Ti fa una specie di condensa C'ha i pallini Ma quando si fa Ok Perfetto È caro È proprio tenero Andiamo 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 Vieni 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 Brava il pittolino Oh come si mette Aspetta voglio far vedere il musetto Dove sei tenerino Eccolo qua Eccolo qua Questo è un musino bellissimo C'è questo è un musino bellissimo E' molto tranquillo E' molto tranquillo E' proprio Calmo Molto calmo Vieni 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 Vieni